Pa locual ta trata e mocion cu nos ta tin, esun di Geftmin, segun mi el a stank, esey cu el a keda 9-9, e no a pasa. Na final di dia nos ta haya si cu e amienda cu nos colega señor Mike de Meza a presenta a haya suficiente sosten, pero bo ta wak cu e wega politico a ser hunga. Kende bo ta ripara durante henter dia cu e e oposicion cu a bisa cu a sostene, na final di dia no a sostene e LIM, cual ta e ley eigenlijk cu a ser cambia cu e amienda akinan, bo ta haya cu no a conta cu nan sosten. Corecto, e ta un tiki complica pasobra cu en berdad male nos tur por a bay pro di principio. Esey ta algo cu nos a bisa señor de Meza tambe, cu locual ta e causa cu ta trece dilanti pa cu e amienda aki, nos tur ta sostene, cada un di e miembronan di AVP, mirando si cu manera cu nan a bisa door cu a presente den e LIM, esaki por tin diferente otro repercusionnan. Anto mirando e risiconan tambe, e votacion a bay manera cu el a bay, pero pa locual ta trata si e causa cu el a trece dilanti, mester bisa cu esaki si a conta cu nos sosten total te cu nos a ponele den un mocion, pero kinan nos por a wak cu e mocion tampoco no a logra di pasa. Pero it is what it is. E ta loke ta y awor akinan, manera mi a bisa, no ta keda nada otro di warda wak kico lo pasa cu e LMR. E ta cada topico tin su complicacion cune, no? Y cada un tin cu wak eri con nan ta vota y kico ta nan motivacion pa kico nan ta vota asina nan. Pero ya, e ta it is what it is, no? E ta loke ta y awor akinan el a pasa y e ley a pasa cu sosten di coalicion. Paso sin e sosten di coalicion tampoco e amienda no por a pasa. Cu ta un tiki complica, pero esey ta e realidad awor akinan.